a volé tes enfants sans jamais demander pardon. Des tirailleurs arrachés à leur innocence, morts pour une terre qui les regarde comme des fantômes. Le sang noir a coulé pour libérer la France, construire l'Occident, et pourtant leurs noms se perdent dans l'oubli. Aucun merci, aucun hommage, aucun geste, juste le mépris comme s'ils n'avaient jamais existé. Chassés comme des voleurs, effacés comme des erreurs. Maman Afrique, pourquoi tes enfants pleurent? Pourquoi leur couleur est une douleur? Pourquoi malgré tout ce que tu donnes, ils vivent dans la faim, l'exil, la honte? Pourquoi malgré ton beau soleil, tes enfants fuient mourir dans l'océan? Pourquoi toutes ces guerres, tous ces déchirements? Tu nourris le monde mais tu meurs de soif. Tu portes l'or, les diamants mais tu marches pieds nus. Dis-moi pourquoi tes fils sont violés, tes fils tués ou enfermés? Pourquoi le monde t'a tant pris sans jamais te rendre? Maman Afrique, pourquoi tant d'injustice à ton encontre? La Maman Africa, s'il te plaît, réponds-moi. Tes filles et tes fils veulent comprendre cette douleur, cette injustice, cette corruption, ce pillage. Dis-nous pourquoi le monde t'aime pour ce que tu donnes, mais te déteste pour ce que tu es. Ils ont volé ton histoire, effacé tes inventeurs. Quand un Africain crée, on l'assassine, on le censure. Ils ont pillé ton sol, violé ton âme, et fait croire à tes enfants que tu es pauvre et sans flamme. Le commerce triangulaire, l'esclavage, la colonisation, des siècles de chaînes, de silence, de soumission. Et aujourd'hui encore, les enfants sont traités comme des sous-hommes, dans les métros, aux frontières, sous les ponts comme des ombres. Maman Afrique, pourquoi tes enfants pleurent? Pourquoi leur passé est un fardeau? Pourquoi leurs cris ne trouvent pas d'écho dans un monde qu'ils ont aidé à bâtir, à grandir? Ils meurent dans les mers, dans les déserts, dans les ghettos, et pendant ce temps ton pétrole, ton or, ton cacao sont vendus sans retour, sans justice. Maman Afrique, où est ton cri de justice? Et le pire, maman, certains de tes enfants ont oublié la leçon. Ils vendent leur peuple pour des postes, pour des jetons, corrompus, dociles, traîtres à la nation. Pourquoi maman, pourquoi cette trahison? Pourquoi ceux qu'on élève trahissent leur maison? Maman Afrique, lève-toi et parle. Crie pour tous ceux qu'on a fait taire, pour les tirailleurs oubliés, pour les esclaves effacés, pour tes enfants morts sans sépulture, sans dignité. Maman Afrique, ne pleure plus en silence. Le monde doit t'entendre, te rendre ta chance. Tu es mère des origines, reine du soleil. Tu es grande même dans ton sommeil. Ma voix est si petite, mais je veux crier pour que tu saches ma voix est la tienne. Mon combat est pour toi, tant que je respire, je dirai ton nom. Afrique, ma mère, ma mission, mon pardon. Encore I love you, Mama Africa. Pourquoi Africa? Pourquoi ce sentiment d'injustice? Pourquoi l'Afrique n'est pas reconnue? Pourquoi l'Africain et l'Africaine ne sont pas respectés? Pourquoi pas de reconnaissance pour tout ce que Maman Africa a donné au monde? Sans la femme africaine, femme noire, il n'y aurait jamais eu d'albinos, ni de métis, ni de roux, etc. Pourquoi la couleur de l'Africain, le noir, le bronzé, est tant détestée dans le monde? Et nous savons très bien qu'il y a une question de jalousie.
Pourquoi, madame, toi, l'Africaine au teint noir, mais tu veux te dépigmenter? Pourquoi ces perruques, cheveux de mort importés de l'extérieur? Tu étouffes de chaleur. Très bientôt, nous allons assister à des femmes qui seront chauves en Afrique, car elles ne laissent pas leurs cheveux respirer. Pourquoi cette corvée pour se dépigmenter alors que la femme noire est la plus belle? Pourquoi le racisme? Pourquoi les autres femmes du monde entier détestent les rondeurs de Maman Africa, les lèvres pulpeuses de Maman Africa, cette maternité, cette douceur qui est innée chez la femme noire? Il faudrait, pour qu'il y ait un changement dans ce monde, que les femmes africaines sachent que Dieu les a créées naturellement belles. Elles doivent sauvegarder le naturel. Ces histoires de sophistiqués, ces histoires de luxe a poussé nos femmes à être des femmes matérialistes. Et une femme africaine qui perd sa conscience, qui oublie qui elle est, son cas est indéfendable. Nous sommes dans un pays africain où le soleil, source de vie, tape dur. Comment les Africains peuvent s'amuser à porter chemise, cravate et veste imposées par le système. Aujourd'hui, un Africain qui ne suit pas les religions importées d'ailleurs, venues d'ailleurs, est considéré comme un sorcier. Mais africain, s'il y a la souffrance en Afrique, mais c'est le fait d'avoir abandonné le Dieu de nos ancêtres. Les non-africains, nous avons des latinos et des noirs. Si ce n'est pas Mustapha, Abdallah, Jean-Pierre, Gertrude. Mais où sont les noms africains? Le nom d'un individu, le rôle qu'il va jouer dans cette génération dépend de son nom. Depuis que nous avons changé nos coutumes, nos traditions, notre spiritualité, il faut reconnaître que nous avons tout perdu. Africains, êtes-vous prêts à lâcher ce qui ne vous appartient pas, à lâcher ces mensonges, à lâcher ces livres qu'on vous offre gratuitement, mais on ne vous offre pas la vérité, on ne vous offre pas la paix, on ne vous offre pas, mais oui, pourquoi pas, l'argent. Vous allez voir quelqu'un d'Arabie Saoudite qui va venir, va vous offrir des conteneurs de livres, va vouloir construire des mosquées, mais il ne va pas construire des écoles.
Il ne va pas retaper les maisons délabrées qui existent ici en Afrique. Depuis que nous prions les dieux étrangers, quel est le bilan? Alors que l'homme en question, le sauveur de l'Afrique et de la planète, a toujours été un Messie noir. Il a toujours été un Congolais, alpha, oméga, le Fils de l'homme, le Fils unique du Saint-Esprit, le Rabbi unique, le Rabbi qui ne change jamais, qui a apporté la spiritualité partout où il a mis les pieds. Notre Dieu, le Dieu de nos ancêtres, aime les surprises. Et il réserve à l'Afrique la plus belle surprise. Êtes-vous prêts? Puisque il est parmi vous, mais vous avez toujours tendance à le minimiser. Savez-vous qui vous minimisez? Combien d'Africains ont vu cette chaîne, ont vu les vidéos de cette chaîne, mais ont pris le divin roi pour un farceur, et celui qui annonce le divin roi pour un farceur, un menteur, quelqu'un qui cherche du succès? Ai-je la tête de quelqu'un qui cherche le succès? Mais le monde n'est pas prêt à connaître la vérité. Habitué à un mensonge de plus de 2000 ans chez les chrétiens. Les hommes sages savent que Moïse, que les gens d'Israël là aiment revendiquer, n'a jamais existé. Issou, Yeshua, n'a rien à voir avec Jésus. Mais Yeshua, le véritable, son père se nommait Augustin, sa mère Hélène. Marie, votre Vierge, la maman de Jean-Baptiste, le cousin germain de Yeshua. Et pourtant, dans le Coran, parle-t-on de Hélène et de Augustin? Non. Dans le Coran, on parle de Moïse, non? Un mensonge. Donc, posons-nous les questions. Où est passé les dires de Maïmouna, roi? S'il n'était pas roi, pourquoi Abou Bakr voulait être calife à la place du calife? Ils ont préféré les mensonges de ceux qui étaient en Israël que la vérité de Maïmouna, puisque Maïmouna était noire comme Issou, comme Wantamatama Bouddha, comme le roi d'Égypte, parce qu'il a toujours été noir. Pourquoi en islam,
Nous avons les photos de Ali et ses deux fils. Les dessins. Mais où sont les dessins de sa femme Fatima et du papa de Fatima? Peine perdue pour vous, car l'homme en question est présent en Afrique, au Congo-Kinshasa. Celui qui a joué le rôle de Kanka Moussa, il faut le préciser, qui a joué au Sénégal le rôle de Cheikh Ahmadou Bamba. Actuellement, le fils de la promesse de Papa Simon Kimbangu, le Kwatulendo, la deuxième personnalité de la Trinité. Très bientôt, puisque l'Afrique, l'unité africaine ne sera rien d'autre que l'unité des Africains, sans les frontières, sans les drapeaux qui nous collent à la peau. Une Afrique où va régner le divin roi. Il n'a jamais dit qu'il allait venir pour ouvrir un temple, une église ou une mosquée ou une synagogue. Il a toujours parlé de son royaume, le royaume divin. Il a toujours parlé du paradis. Mais quand il disait que nous sommes dans les cieux, c'est au ciel? Non. Les montagnes, aux cieux, au sommet des montagnes. Vous avez maltraité le peuple de Dieu en les promettant un paradis au ciel. Mais tout se passe sur la planète Terre. Africain, pour qu'il y ait l'unité en Afrique, l'unité africaine. Mais il faudrait plus de séparation. Moi, telle ethnie, telle religion. Il faut que nous soyons un, comme jadis, au commencement, quand tout a commencé, au Congo-Kinshasa. Africains, Africaines, soyons unis pour le maître du monde, pour le roi divin, Noah Amani. Car il est venu pour sauver son peuple qui, par faute de connaissance, meurt chaque minute. Par faute de connaissance, a été éradiqué de certains contrées sur cette terre. Mais peine perdue pour ces assassins, l'âme ne meurt pas. Et quand nous parlons de justice, nous allons tous voir le juste juge en œuvre.
Pourquoi tu marches encore pieds nus dans la pauvreté? Tes enfants sont brillants, mais le monde ne les voit pas. Car chez toi on éteint les étoiles avant qu'elles brillent en bas. Des discours sans action, des promesses sans lendemain. Tu fais confiance à ceux qui te volent de tes propres mains. On t'appelle continent jeune, mais dans les faits c'est trop lent. Un bébé de plus de 60 ans, ça n'existe pas vraiment. Mais Afrique, lève-toi, secoue la poussière, brise tes chaînes, respire ta propre lumière. Le monde avance et toi tu regardes. Tu n'es pas en retard, tu es en garde. Afrique, réveille-toi, il est temps, il est l'heure. Ton avenir t'appelle avec force et avec cœur. Afrique, réveille-toi, il est temps, il est l'heure. Ton avenir t'appelle avec force et avec cœur. Combien de ressources pour combien de douleurs? Combien de richesses pour combien de pleurs? Ils creusent ta terre pendant que toi tu dors. Ils prennent l'or et tu restes pauvre encore. Mais regarde tes jeunes, regarde leur feu. Ils veulent bâtir, ils veulent vivre mieux. Dans leur désert, pas des prisons, pas des discours, mais des visions. Chers Afrique, lève-toi, secoue la poussière, brise tes chaînes, respire ta propre lumière. Le monde avance et toi tu regardes. Tu n'es pas en retard, tu es en garde. Afrique, réveille-toi, il est temps, il est l'heure. Ton avenir t'appelle avec force et avec cœur. Afrique, réveille-toi, il est temps, il est l'heure. Ton avenir t'appelle avec force et avec cœur. Les ancêtres ont résisté, ils t'ont laissé une dignité. Ne laisse pas leur lutte mourir, fais de leurs rêves ton avenir. Afrique, lève-toi, lève-toi. Un bébé de 60 ans, ça n'existe pas. Il est temps de marcher, il est temps de bâtir. Le futur est à toi, il suffit de le saisir. Afrique, lève-toi. Afrique, nous sommes en 2025. Afrique, réveille-toi. Afrique, pourquoi vouloir insister dans cette croyance importée d'ailleurs? Afrique, Africain, Africaine, pourquoi avoir abandonné les dieux de nos ancêtres pour suivre les dieux des colons, les dieux des Européens, les dieux des Arabes? Les enfants des albinos. Afrique,
Pourquoi as-tu abandonné le Dieu d'Égypte, le Dieu du Congo, le Dieu du Soudan, le Dieu du Mali, le Dieu du Sénégal, pour suivre un Dieu de Hollywood? Africains, en 2025, alors que dans les églises en Europe, les Européens ont déserté car ils sont conscients du mensonge perpétué chez eux. Certes, ils n'ont plus de repères puisqu'ils aiment profiter et suivent comme religion le LGBT. 3 points de suspension. Mais Africaines, on dit, quand tu ne sais pas où tu vas, retourne d'où tu viens. Dans ces religions importées, dans le cas de la Bible, il parle d'un sauveur. Actuellement, dans ce monde de mensonges, qui a besoin d'un sauveur? Est-ce ceux qui occupent la Palestine, Israël, et qui maltraitent les gardiens du lieu en question, qui les tuent sans compter? Ceux qui ont toute la finance dans leurs mains, ceux qui gèrent le satanisme, la franc-maçonnerie renversée. Mais quand nous écoutons le son, mais l'état de l'Afrique est tellement déplorable que, disons-nous la vérité, à part le Sauveur lui-même, l'homme en question, qui peut régler les problèmes des Africains, l'état de l'Afrique à l'heure actuelle, l'état du Congo, Béni. Tout le monde sait que le berceau de l'humanité, c'est l'Afrique. Mais Africains, en tant que peuple originel, comment ceux qui sont nés ailleurs viennent vous raconter du n'importe quoi et vous le prenez pour parole d'évangile? Pourquoi l'homme en question, le Messie noir, il dit « Mon peuple périt faute de connaissance ». Mais parmi tous les peuples de la terre, qui manque de connaissance aujourd'hui? C'est l'Afrique. Qui est propriétaire de Google, l'intelligence artificielle? L'Afrique ne fait pas partie de ça. L'Afrique a besoin d'un grand changement. L'Afrique a besoin de prendre conscience de qui il est et quel est son rôle sur la planète. Tant que les Africains ne vont pas être dans la paix, dans l'amour, dans la vérité, il n'y aura jamais de justice dans le monde. Il n'y aura pas de paix
ni aujourd'hui, ni demain. Où sont passés les sages? Africains. Où est passée la spiritualité de nos ancêtres? Afrique, terre de lumière, berceau de l'humanité. Pourquoi tu marches encore pieds nus dans la pauvreté? Tes enfants sont brillants, mais le monde ne les voit pas. Car chez toi on éteint les étoiles avant qu'elles brillent en bas. Des discours sans action, des promesses sans lendemain. Tu fais confiance à ceux qui te volent de tes propres mains. On t'appelle continent jeune, mais dans les faits c'est trop lent. Un bébé de plus de 60 ans, ça n'existe pas vraiment. Mais Afrique, lève-toi, secoue la poussière, brise tes chaînes, respire ta propre lumière. Le monde avance et toi tu regardes. Tu n'es pas en retard, tu es en garde. Afrique, réveille-toi, il est temps, il est l'heure. Ton avenir t'appelle avec force et avec cœur. Afrique, réveille-toi, il est temps, il est l'heure. Ton avenir t'appelle avec force et avec cœur. Combien de ressources pour combien de douleurs? Combien de richesses pour combien de pleurs? Ils creusent ta terre pendant que toi tu dors. Ils prennent l'or et tu restes pauvre encore. Mais regarde tes jeunes, regarde leur feu. Ils veulent bâtir, ils veulent vivre mieux. Dans leur désert, pas des prisons, pas des discours, mais des visions. Chers Afrique, lève-toi, secoue la poussière, brise tes chaînes, respire ta propre lumière. Le monde avance et toi tu regardes. Tu n'es pas en retard, tu es en garde. Afrique, réveille-toi, il est temps, il est l'heure. Ton avenir t'appelle avec force et avec cœur. Afrique, réveille-toi, il est temps, il est l'heure. Ton avenir t'appelle avec force et avec cœur. Les ancêtres ont résisté, ils t'ont laissé une dignité. Ne laisse pas leur lutte mourir, fais de leurs rêves ton avenir. Afrique, lève-toi, lève-toi. Un bébé de 60 ans, ça n'existe pas. Il est temps de marcher, il est temps de bâtir. Le futur est à toi, il suffit de le saisir. Le meilleur arrive d'abord au Congo-Kinshasa. Charité bien ordonnée commence par chez soi. En Afrique et dans le reste de la planète. Car Noah Amani est venu pour toute
la planète, pour la Terre entière. À lui la victoire, le règne éternel. Amani, Amani, Amani. Vous étiez en compagnie de Alex Noble d'Amani, Bamelo de Mayo, pour dire aux Africains que le moment est venu, que le maître en personne, en chair et en os, va remettre les Africains à leur place. Va remettre le Saint-Esprit à sa place. Va remettre la femme à sa place, l'homme à sa place, et bien sûr, les enfants. Car nous sommes dans un monde où on ne sait plus qui est qui fait quoi. Mais tout cela sera du passé. Vive le roi des rois, le Mkwatulendo, le rabbi qui ne change jamais. Dans cette génération, Noah Amani. Bienvenue à l'ère du verseau, à l'ère de la vérité, de la paix, de l'amour. Pendant des siècles, les Africains ont été considérés comme des chenilles. Les insectes les ont mangés. Certains animaux les ont piétinés. Et voilà que le moment est venu où la chenille est devenue un papillon. Quelle beauté! Un être spirituel qui peut voler, apporter la joie et le bonheur sur la planète Terre. Africain, Africain, tu as été choisi depuis le commencement. Sois dans la joie, le bonheur. Tu as rendez-vous avec l'abondance. Afrique, le paradis. Ne t'envole pas.